Mudzimu wanga wange ḽiṱaḓulu ṱaḓulu baba. Tenda kha zwori ahuna tsho no vha kunda, nahone ndi vhone vhane vha khou ḓi nkonisa uri vhutshilo hanga hu dovhe hu vhuyelele kha u imbelela hanga na u bvelela hanga na u vhuvha hanga na zwine nda vha zwone murena. Tenda kha zwori muya yoṱhe ine ya vhori yo vha i khou nthithisa uri ndi si tsha isa phanḓa na vhuṋambi hanga baba, ndi vhea phanḓa tshifhaṱo tshavho murena. Ndi a vha livhuwa baba Jehova, vhone vha mukona zwoṱhe nga dzina ḽa murena Yesu Kristo. Ndi a livhuwa. Tshifhingani tshe ndo huna tshifhinga tshe nda swika nda give up vhutshiloni, nda swika tovha muṅwe muthu o ṱangana nao murahu ndi sathu wana thuso, vha khou zwi vhona. So zwino ngori zwithu zwanga vhathu vha khou vhona ungari, kana vhaṅwe vhathu vhane vha vho zwi postaho vha khou vhona uri Tman Gavini o vhuya kha industry, u khou zama u phusha phusha na musi zwithu huṅwe zwi sa tshimbili zwavhuḓi. Vha zwi ḓivha uri kha industry hu avha na dzi humps and bumps, vha khou zwi vhona. Vha ṱoḓa u destroy uri ndi soko tonga muṅwe muthu. Ndi si khou wana uri thaidzo vhona nṋe vho ndi nadzo thaidzo dzo uri hu na thuso nkene dzine ndi khou dzi ṱoḓa zwino uri ndi thusalee. Ha ḓivha vhona zwiṅwe zwithu zwine zwa vhori ndi kha nṋe ndo rali zwi ḓivha zwi dzi weak point dzanga. Ha ḓi khamusi ndo rali ndi na thaidzo ya uri ndi khou ṱoḓa ndi anwa badi halwa too much. Ndo wana na dziṅwe kholo dzo uri dzi khou tea u nthusa uri ndi ye rehab for maḓuvha 21, mara kha zwinepe ndi zwinepe zwa kale. Nṋe Tman Gavini tshi ṱanganani ndi muthu ane ndi dzula ndi sṱunu, na zwino ndi nice, ndi muthu ane ndi dzula ndo ḓifara zwavhuḓi. Na kale Tman Gavini. Nṋe ndi tshi ni ḓivha Tman Gavini, nṋe ndi tshi ḓivha Tman Gavini o to ambara zwonyedza zwavhuḓi, a vha muthu o kunaho. O kunaho. Muthu o postaho zwinepe kha vhahashi na dzifeni dzanga na vhone vhathetshelesi, hoyo muthu ndi muthu ane he is trying to destroy me. Vha vhona zwori hu itea mini. Hu na vhaṅwe vhathu vhane vha tonga vho to rumiwa uri vha kone u isa career dza vhaṅwe vhathu, vha khou zwi vhona. U amba uri ha mafhungo ane vhathu vha khou amba uri khaṅwe Tman Gavini o ḓidzhenisa kha mafhungo a zwidzidzivhadzi a si zwone. Thi zwidzidzivhadzi zwi a fhambana. Zwithu zwo no tonga vho dzi mbanzhe, vho dzi draga, a thi swikeleli khadzo. Khamusi kha zwidzidzivhadzi zwine ri nga to amba vho nṋe halwa ndi zwone zwithu zwine zwa vha zwi problem yanga. That's why ndo swika he nda amba na vhaṅwe muthu vhane vha vhori vho mpfounela vho vhona zwinepe zwino ndi vha tshi khou pfha uri a zwi khou vha fara zwavhuḓi. Vha mbo ḓi amba uri zwi amba zwori nṋe thuso ine ndi khou ḓo ni ita khayo, ndo ni thusa ngayo Tman, ndi khou ṱoḓa u ni hwala nda ni isa fhethu ho no tonga rehab for 21 days, na swika na dzula uri ni fhungudze hono halwa, ngori tonga halwa ndi hone ine vhuwa ni dina. Na nṋe ndo vha vhona vho muthu vha tshi khou mu ṱoḓa kha social media, vha fhedza vha tshi khou amba uri na zwenezwo ndi ḓo ita uri a thusalee. Fhedziha kha ri ḓo to amba thuso dzoṱhe dzine Tman Gavini a khou dzi ṱoḓa, hu nga vha kha muzika, hu nga vha kha vhutshilo ngo angaredza ngo ralo, dzine dza nga ita uri hezwo no khou vhona zwi khou tendeleka zwi si tshavha zwone, nahone zwine zwa nga ita uri Tman Gavini a vhe muthu wa khwinesa na u fhira. Tman Gavini zwavhuḓi u khou ṱoḓa funding uri a kone u rekhoda project ntswa hune a rekhoda hone, ende a dovha a ṱoḓa connection uri a ḓi wane, ngori Tman Gavini muthu ane ina talent yoṱhe na potential, ende ndi nga si give up. Ndi khou ṱoḓa u ḓi wana ndi khou future na vhathu vho no tonga vho Munada, connection ya vho Munada a thi khou kona u i wana. Ende nda dovha nda vha ndi khou ṱoḓa thuso uri nṋe u bva tshe release album yanga dzi show thi khou vhuya nda wana dzi gigi, ende thi ḓivhi zwori uri ndi sa wane dzi gigi vha tou vha si na connection yanga kana nomboro dzanga kana hani, ngori nṋe ndi a tama uri ndi performele vhathu and I'm a performer. Ya zwi khou pfala. Fhedzi ri a khola Tman Gavini ni ḓo ya haningei rehab hune a khou pfhi ni ye haneyo maḓuvha 21. Fhedzi kha ṅwe mulaedza une na nga u sia na vhatevheli vhaṋu, vhafuni vha muzika waṋu, khathihi na hanevha vhathu vhane khaṅwe hanefhaḽa kha dzi social network vha khou ita na mafhungo o ṅwala zwithu zwine a si zwone, khathihi na u shera zwithu zwine a si zwone, mulaedza une na nga u sia navho ndi ufhio? Mulaedza une ndi nga to sia kha vhathu vhane vha uri vha ite zwine zwori vha ri fode, kana vho ṱangana na riṋe khamusi vho ḓi takalela kana vha soko tori vha khou ita, ndi uri vhathu vhashu ri songo vhuya ra tshekana na ri songo tshekana na dzi mini, ri songo tshekana na dzi weak point dza muthu. A ri tsheke zwori muthu zwine a khou ita zwone ndi zwivhuya, ri songo sedza dzi weak point dza muṅwe muthu, ngori na nṋe ro ra ri tshi ita muzika. Ri vha ri khou ita muzika uri ri takadze vhone, ngori hu na zwithu zwine zwi a mbaisa badi. U ḓo pfha muthu a tshi ri T-Man Gavini ni ḓo bvisa lini, na vha no bvisa albamu ha tsha ni vhudza zwori ni khou i rengisa vhugai. Ndi zwone zwiṅwe zwa zwithu zwe zwa ri netisa kha dzi fene dzanga dzoṱhe. Ndi nga tama uri fene dzanga nṋe thi nga luzi hope, arali hu na zwiṅwe zwo khakheaho ḓo lingedza nga mbilu yanga yoṱhe uri ndi zwi lugise. Ende ndi a vha funa, ndi khou humbela vha dzule vha khou nsapota. Nda dovha nda ri kharali vhathu vha tshi khou nṱoḓa vha nga ngwana kha 071 42 33 183, 071 42 33 183. Na dzi gigi dzedzi dzo tonga dza vho Royal Garden, vho Shandu na vhonyi, vhathu vhoṱhe ri kone uri vha ri fhe dzi chance uri ḓi wane ri khou performa Royal Garden, ngori ndi dzone gigi dza ene dzi a ri vusa. Na dzi promoter, ri kone uri dzi promoter dzi ri ṱhonisesa dzi artist, hezwi ri tshi khou performa kana ri khou ita zwiṅwe zwithu vha ri livhuwe u ya nga hune ra vha nṋe sa artist na vhone ro tendelana, vha sa ri robe, ngori no ri zwi ita nga tshelede ende ri zwi ita nga energy yashu, zwi ḓo tshi khou takadza dzi artist dzashu. T-Man Gavin, dzi fene dzanga. Yeah, ri khou livha nga maanḓa T-Man Gavin, mafhungo avhuḓi nga maanḓa, mulaedza wavhuḓi nga maanḓa. Ri khou tenda uri nda dovha nda livhuesa vhathu vhoṱhe vhane vha khou nsapota, vho Dr Maingani, nda dovha nda livhuwa na vho Mpho Nevari vhane vha khou ṱoḓa u isa rehab, nda livhuwa na vhathu vhoṱhe vhane vha khou mpfonela vha tshi khou nṱuṱuwedza uri a songo nyama.